accept that part. Thank you. Anaitwa Mary Wangeshi, karibu sana. Asante.
Shiketerekeria waku daimosamo mwega tashabishoka kakinya waku dekari ya keikoine mwega waku newanyitire miwate nekunerera matuka komage koiwa nangikuitheka newagirire ngorwe nayo itaria mbere nawaremberie na moko tonenindare eire dorine yaku ngekenara niurienda imbere waku muthenya ria ndatururire werũ-inĩ nĩtwĩtĩra noĩtware mũndũ kũinĩ noĩnyocekwa cigĩterekeria waku. Asante. Thank you. Let us appreciate Madam Boss tafadhali. Appreciate kama tafadhali kwa makofi mazuri. Thank you so much. DJ tunaendelea. Alafu tufunge hiyo chapter mara moja. Anaitwa Komanda. Anaita Maginen tunapofunga hapo. Asante, thank you so much. Situpigia waimbaji wetu makofi mazuri. Thank you. Alafu tunaweza keti. Thank you so much.